Nomntu othandileyo uba uthande ntoni kodwa? Uthande ntoni? Ntoni oyithandileyo? Uthande umzimba. Uthande ntoni wena kweli bali? Ntoni? Okay, uthande isisu. Uthande ntoni kweli bali? Hayi kwibali. He? Bele nyhani? Okay, uthetha ngezinto azithandayo. Uthetha ngezinto azithandayo nengazithandiyo. Andithi uyathanda ukuthini? Uyathanda ukubanjwa ngumama wakhe. Andithi uyathanda ukuba utatomkhulu wakhe athini? Abambe ntoni? Isidlele sakhe. Athi ke ngoku akathandi into yokuba abantu bambambe ngendlela aziva ngayo kakubi. Andithi? Andithi? Uthini? Uthi hayi, hayi. Andifuni ukuphathwa kabuhlungu. Andifuni ukuphathwa kabuhlungu. Andithi? Yes. Okay, wena zikhona izinto ozithandayo? Uthanda uthwani? Uthanda uthwani wena? Ndithanda ukuphathwa ngumama. Uthanda ukuphathwa ngumamakhe. Andifuni ke ngumntu ozawuphinda laa nto ayithethileyo. Uthanda ntoni? Phatha umama. Okay, masiphakame ke ngoku. Masiphakame. Phakama kancinci. Limnandi bali. Oh, okay.